Ka ci abinci kuwa? Have you eaten? Welcome to my Hausa class today. My name is Mary. We'll be looking at verbs in Hausa language. I'll say the verb, then we'll make sentence with the verbs. Let's do this. She, to eat. She, to eat. Ka ci abinci? Male. Kin ci abinci? Female. Sha, to drink. Zaka sha ruwa? Do you want to drink water? Zaki sha ruwa? Do you want to drink water? Remember, we're making sentence with drink. Sha. Ka sha kokun? Ka sha kokun? Zaka sha lemo? Do you want to take soft drink? Zaka sha lemo? Zauna, sit. Zauna. Ka zauna, sit down for male. Ki zauna, sit for female. Shiga ki zauna, come in and sit. Come in and sit. Shiga ki zauna, come in and sit. Notice I use two verbs there. Come in, shiga. Come in, shiga. Ki zauna, sit. Yi, to do. Yi. Kin yi abin da na gaya miki ki yi? Have you done what I asked you to do? To do. Yi. Kin yi abin da na gaya miki? Kin yi rubutunki? Have you done your work? Have you done the writing? Kin yi rubutunki? Have you written it? Kin yi rubutun. Tafi, go. Tafi, go. Tafi gida, go home. Tafi gida, go home. Fara, start. Ni na fara magana. Ni na fara maganan. I started the topic. Ni na fara maganan. I started the conversation. Ni na fara magana. Magana, talk, conversation. Gani, see me, look at me. Gani ina nan. Gani ina nan. Look at me, I am here. Look at me, I am here. Rike, ki hold. Rike, hold. Rike kuɗin, hold the money. Rike kuɗin, fita, go out. Go outside, fita waje. Waje, outside, waje. Sani, to know. Na san tana mun magana. Na san naki ne. I know it's for you. Na san naka ne. I know it's for you. Na sani, I know. Na sani, I know. So, want. Ina son ki. Ina son ruwa. I want water. Ina son ruwa. Ina son abinci. I want food. Ina so means want. What do you want? Ina so abinci. Ina so je kasuwa. Want to go to market. Ina so in sha ruwa. I want to drink. Ji, hear. Ina jinka. I can hear you. Ina jinki. I can hear you. So G is here. G, here. Kuna ji na kuwa? Please like and share. Thank you. Bye.